Yuk, ketemu lagi dengan Tayo. Lihat teman, wah sudah ada truk gandeng dan truk towing teman. Waduh, di belakangnya ada truk sampah juga. Wah, dia kelihatannya mau jalan. Ayo ikuti Tayo ya teman. Let's go, kita ikuti perjalanan Tayo. Oh, awas, hati-hati. Wah, ayo kita jalan terus. Hati-hati ya teman. Kita terus jalan, let's go. Wow, lihat, waduh, keren sekali ya teman. Let's go. Oh, wah, berhenti teman. Wah, ada ayam kecil dan kelinci lucu teman. Waduh, kelihatannya, waduh, dia sedang ngobrol-ngobrol ria. Ayo kita naikkan di atas truk ya teman. Ayo kita naikkan semua. Wah, ayo, pasti dia senang sekali. Kita lanjut lagi jalan, let's go. Wow, awas, wow, awas teman, terus ikuti kami. Wah, awas, berhenti lagi teman. Wah, masih ada temannya rupanya. Wow, ayam kecil warna biru. Ayo kita naikkan semua. Wah, lihat, ayam kecil warna kuning. Wow, aduh, ada bebek kecil juga teman. Wah, lucu sekali ya. Ayo kita naikkan di atas truk semua. Let's go, kita jalan lagi. Ayo teman, ikuti kami terus. Wow, ayo terus ikuti kami. Wah, awas teman, berhenti lagi. Wah, ada bebek kecil lagi teman. Wow, langsung kita naikkan ya. Wow, sudah kita naikkan. Ayo kita naikkan lagi. Waduh, sudah penuh kelihatannya teman. Lihat, truk gandengnya sudah penuh muatan. Ayo kita lanjut jalan ya teman. Let's go, ikuti kami terus. Wow, awas, kita naik ke atas gunung. Wow, awas, hati-hati, jangan sampai terbalik. Wow, awas teman. Terus jalan, terus awas, hati-hati. Wow, ayo kita menuju jalan tol. Wah, hampir saja terbalik teman. Wah, awas, berhenti. Ternyata di depan ada banyak mobil teman. Wah, dia mengantri masuk jalan tol. Ayo kita jalankan satu persatu ya teman. Let's go, kita jalankan. Lihat, ada mobil pemadam kebakaran teman. Wah, keren sekali ya mobilnya ya. Ayo kita padamkan apinya. Kita jalan, let's go. 1, 2, 3. Wow. Waduh, jalannya cepat sekali teman. Kita parkir di samping. Kita lanjut lagi. Lihat, ini adalah truk molen teman. Truk untuk mengaduk pasir. Ayo kita jalankan. Let's go. 1, 2, 3. Wow, awas, hati-hati. Wow, terus jalan. Kita lanjut lagi. Ada mobil apa lagi teman? Wah, lihat, ada mobil polisi teman. Warnanya hitam, keren sekali ya. Kita jalankan, kita kejar penjahatnya teman. Wow, sebelumnya jangan lupa ya teman, diklik tombol like dan subscribe dulu ya. Terima kasih. Let's go. Wow, awas teman. Wow, awas, dia, waduh, truk molennya ketabrak teman. Waduh, kasihan sekali. Lihat lagi. Wah, ini adalah truk tangki teman, untuk mengangkut bahan bakar. Ayo kita jalankan. Let's go. 1, 2, 3. Ayo jalan. Waduh, mobil polisinya ketabrak teman. Wah, jalannya meluncur dengan cepat. Waduh, kasihan sekali. Kita lanjut lagi. Ada mobil apa lagi teman? Wow, lihat, ternyata ada mobil ambulan teman. Oh, keren sekali ya mobilnya, warnanya merah dan putih. Ayo kita bawa pasiennya ke rumah sakit teman. Let's go. 1,
2, 3. Wow. Wow. Awas jauh. Mobil molennya ketabrak lagi teman. Wah, kasihan sekali ya. Kita lanjut lagi. Ada mobil apa lagi teman? Oh, mobil apa ini? Kelihatannya kayak mobil polisi ya teman. Wah, tapi bukan polisi. Ternyata ini adalah mobil layanan jalan tol teman. Wow, ayo kita jalankan. Let's go. 1, 2, 3. Wow, awas. Wah, hampir saja mobil ambulannya ketabrak teman. Wow, aduh, kita lanjut lagi. Let's go. Wah, lihat, ini adalah truk pengangkut alat berat teman. Wah, sudah menaik di atasnya eskavator. Wah, keren sekali ya. Ayo kita jalankan. Let's go. Ayo teman, kita jalan. Awas, hati-hati, eskavatornya jangan sampai jatuh ya. 1, 2, 3. Wow, waduh, cepat sekali jalannya teman. Waduh, sampai ditabrak semua. Kita lanjut lagi. Ada mobil apa lagi teman? Wah, lihat, ada mobil off-road teman. Warnanya biru. Keren sekali ya. Ayo kita jalankan ya. 1, 2, 3. Wow, awas jauh. Sudah sampai. Kita lanjut lagi. Ada mobil apa lagi teman? Wow, lihat, ini mobil apa ya kira-kira? Lihat teman, ada gambar pesawatnya. Wah, ada tangganya juga. Berarti ini adalah truk tangga pesawat teman. Ayo kita jalankan. Let's go. 1, 2, 3. Wow, awas jauh. Hampir saja ketabrak semua ya teman. Wah, aduh, lanjut lagi. Lihat. Wah, lihat teman, ada mobil polisi. Wah, keren sekali ya, warnanya putih. Ayo kita kejar penjahatnya teman. Let's go. Wah, awas, kita hitung bersama ya. 1, 2, 3. Wow, awas teman. Waduh, akhirnya sampai juga. Kita parkir di samping ya, biar nggak ketabrak. Kita lanjut lagi teman. Wah, ternyata sudah habis ya, tinggal muatan kita. Wah, awas. Waduh, jangan sampai terbalik. Waduh, truk kita terbalik teman. Waduh, muatannya tumpah semua. Kita turunkan dulu ya. Ada berapa ekor bebeknya? Ternyata 3 ekor teman. Kita hitung bersama ya. 1, 2, 3. Bebeknya ada 3 ekor. Ayamnya ada berapa teman? Waduh, muatannya jatuh teman. Lihat, kita hitung ayamnya ada berapa. Ada 1, 2, 3. Wah, ternyata sama teman. Ternyata ada 3 ekor semua. Ayo kita ganti muatan saja ya. Karena truk gandengnya terbalik, kita ganti muatan pakai truk towing ya teman. Ayo, let's go. Kita ganti muatan. Kita naikkan dulu. Kita muat bebek kecilnya dulu ya teman. Wah, bebeknya lucu sekali. Kita kunci dulu. Sudah terkunci teman. Ayo kita jalankan. Let's go. Ayo teman, kita jalan. Awas. Awas teman. Wah, jauh. Sudah sampai. Aduh, ayamnya kita kasih tumpangan pakai truk sampah ya teman. Ayo, ayam kecilnya kita masukkan di dalam bak truk sampah. Silahkan naik. Waduh,
Ayo teman, naik lagi. Wah, waduh, wah sudah naik semua. Sekarang kita kunci dulu. Waduh, ayo kita jalankan, let's go. Wow, 1, 2, 3. Wow, di Jawa. Akhirnya sudah sampai semua. Sampai di sini dulu. Sampai jumpa. Dadah.